Leiset kichennau thina gam, Psalm number 13 in thina phaicham ati jot jing lai. Hijongle van tunin sopi ngaitah Songam, Longdamsa KKL complex a lhahdoh theina le vuilim theina phat imu jeh un, ikilim bol theina ho jouse jal in Pathen thangvahna kahin pe nahi. Chule adalhah ji, achate, a insung mite jouse jong kalunghempina kahin phong in ahi. Sopipau thina chungchang hi tamtah ija tauvin. Chu ken kasei thei jong ahipon. Hiche masanga chun KKL hi nasatah in kapahcha in, aban le YVA, YPA, HYA kiti ho hi igamsunga hitobang dinmuna, hahsatna muna, eiho pan theilouna hung pang philanthropic organization ahi jeh in, tunin keiman jong kakamcheng tah in kapachatna kaphongdoh in ahi. Kana gel jin, tuni in KKL, YVA, YPA, HYA kiti ho hi amusit jong i um maithei, a support nom lou jong i um maithei. Tunia hi KKL chu ipi ham ti hi imu. YVA chu ipi ham tabang ti ma imu. Hijeh chun igamsunga hitobang dinmuna hung ding thei organization ho hi support thei dan dan le support, moral support dan ipi thei. Ambulance anei uvin, ambulance a mithi apo uvin. Keima tah jeng jong KKL, YVA ambulance hi ningkum in Singheu chana kapa kin a kamang in, nivei thumvei kakile in, anatoh dan te ho nasatah in kamu in, chule KKL driver pa jong hi nasatah in kapachat in, kahet khel lou le jani Independence Day a jong chu District Administration a kona pachatna certificate amu ahi. District a administration ho bon apeh ding keu hin public ho jong ipeh u ngai, i support u ngai. Tu khuti lou hile tuna i sopipau hi gan thikang tobang a um ding ahi. Hichan a mo jouse natoh hi Pathen in aletho a, society le inam a dinga thilpha tamtah ahin bol thei na diu, malam a dinga kihi deisahna hung tin. Always able and available to help. Tomngaina nasatah anei uvin, panpi ngaite panpina, always able and available to help. Hiche hi amaho dinmun ahi. Chomcha houlimna kahin nei jou tengle, thilong lhahdohna kahin nei ding, paona kahin man le kichai ding. Chuchu lhan la kahin jot pei diu ta na. Conduct pu phat in pi lou ahile, hichan chu iche di dan ahin tin. Thina hi thise thipha iti ikhen jiuvin, damlou jeh a thi, accident a thi, ama le ama hinkho kilah ti jong chi chom chom um in, hijongle tuni in Bible chang mun khat in simdoh katin, chuteng le thina chungchang kihoulim diu. Jeremiah bung 21 chang 8 na. Chule hiche mite jah a hi nangman nasei ding, Pakaiyin hiti nasei e, neihin vetan, keiman nangho masanga hinna lampi le thina lampi kakoi cheh e. Pathen in athutheng ibonchauva din phatthei boh peh tahen. Ima lampi uva thina jong hinna jong Pathen in akoipeh hi ipel thei diu ahipoi ti hi Bible in kichen tah a eiseipeh u ahi. Akhatna tahsa thina, physical death. Hiche alhangpi a ihet jing u. Tuna isopipau hi tahsa athi tah jeh a chu chulai a lungdamsa i um uva, ikikhop u ahi. Hiche chu ipi ham tile tahsa le hinna hupa hi ahin lekhen, hung kichom khen, hung kidalha tu ahitai. Hiche chu Genesis bung 3 chang 19 na, leiset a kiluidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit ding. Nangma leivui bou nahi, leivui nalesuh kit ding ahi. Ti semtilbou Genesis a Pathen in, eiho hi leivui a ikile diu, itahsau khatvei thi ding ahi ti hi chonsetna jeh a ana koipa chu ahi. Anina lhagao a thina aumin, hiche chu hile tahsa ithinau toh tobang akibang pon. Chonset jeh a Pathen doma ibol uva, Pathen toh ikilhakang uva, Pathen a kona igamlatna pau chu, hichu lhagao a thina itoh jiuvin, adeh hichu Pathen toh kihuijopna um talou, Pathen toh kimatna jong um talou, lhagao. Thi athumna ajona, thi nina jong akiti in, Pathen thudol a chun. Hichu imasang uva hinna le thina Pathen eikoipeh u. Tua damna lai vang ito diu ahi. Hinama jongle, idam lai sunga ikingailut uva, eidalhau. Mipa in, neipa um ta hih jongle, aum ta lai cheng, ikingailut uva, Pathen i-ol phat u chu ahitan. Houin kaina mun kisem tu phat u ahitan, i society i venga kicheh phat ahitan, i chen u chen veng chen kisem tu phat ahi. Tuni in, koi jouse nahon a munga, nahung tilkhou lou mai thei ti, hijongle. Ngailu a, nagel pah pah pah. Nahin gel u kati, nahin ngai lheh u jongle, nahet lheh u jongle, mithi nahi tah jeh in, i Pakai Jesu Christa hung kit kah a, lhanmol a chol lou dingin, Pa toh, Chapa toh, chule Lhagao Theng minin, Reverend T. Chongphun Baite, Pastor Lamka Gambih EMP in, kahin lhadoh tan ahi. Pathen in nalungdamsa hi, hin umpi jing tahen. Amen. Amen. Taona nei te. Kahung konnau le kakilennau tonsot Pathen, kahinnau. Eidam uva umlou ahitan, tarik 14 August a chu umlou ahin, tuni avui nikho hi tarik 16 ahin. Lhan a, lhan lai ho apon thouvin, lhan lang ho toh kei kana kijahna chu 11 ahitan. 12 a pat ding program ana hile, kiphalam uvin, kajo man diu hinam ti. Ahinla, amona phatchan ana jouvin, chule gu le dai jong ma umpon, apu hi tarik 14 a thi hijongle, alhan lei ding hi emergency tah hung hi. Chua japha ijat ham khat ahin del u ta. Nangho jal a hiche lai hi kilo ding ahi ti hi nachunga kipa thu kahin sei e. Tin dang um ding ahi tah jeh a chu kahin sei hin tin. Chule iti ma bang uvin, kei le Pro Pastor pan chulai kidal a in jona full program kipai ding ahin. Hichun kin te ho damin ichai uvin. Chule boina umpoi ti hi, Pathen phatna jal ahin. Apoimo pen chu adam lai cheng, adalhah aji achate insung mite hi khosah ding ham. Amaho hina bol thei, abol kalval a, apanpi thei um am, lamko mupi thei um am. Kihetsah, kihetmosah thei thil hilou. Imit chang tah imu dinmun ahi tah jeh a chu, taona pang thei loi, ahilouva le tilkhou loi, lam chom chom a ipanpi diu hi ideisah nau kahin sei be hin tin. Taona hin mang katin, cheu teng le. Chulai a family te jong lim nakilah nom le nakilah thei uvin tin. Chu tuni program ajona hitante. Taona hin mang kate. Ka taona. Thil choi soh tin na. Thil ho choi soh tin. Chemcha chu ni thing nam mo si che. Election ta chemcha na. Lang veo go. Pau. Pau le. Khat.